Let us run with perseverance the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus. Hebrews 12, verses 1 and 2. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Eyes Fixed on Christ was written by Leslie Koh and read by Stephen Tabor. Hebrews chapter 12, verses 1 through 3. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinners, so that you will not grow weary and lose heart. Eyes Fixed on Christ, written by Leslie Koh. Teaching his son to ride a bicycle, Andrew discovered, was frustrating. The 5-year-old kept swerving to one side and falling. Realizing that this happened because his son kept looking to one side, Andrew had an idea. "See that pole?" he asked his son. "Just keep your eyes on it and pedal." His son did just that, and this time, he kept going and going. The incident was a lesson for Andrew himself. Recounting what happened to his small group later, he concluded, "Whatever we fix our eyes on is where we're headed." No wonder Hebrews 12:2 calls us to keep fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. Life's responsibilities and routines can draw our attention away from our spiritual walk, as can sinful habits and obsessions that entangle us. But if we keep our eyes on Jesus and ask Him to help us put Him first in our thoughts, decisions, and actions, He'll guide us in everything we do and say, enabling us to stay close to Him in the race on earth. This can be challenging, but God desires to help us fulfill the roles He's given us. He will give us strength to endure and overcome anything that opposes our walk, so we won't grow weary and lose heart. Let's pray together. Lord Jesus, help us to keep our eyes fixed on you, the pioneer and perfecter of our faith, so that we may stay on the path you have set before us. Help us to overcome distractions and challenges, and guide us in all we do and say. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What's the first thing you think or do when you have to make a decision or respond to a situation? How can you let your words, actions, and thoughts be guided by Jesus? A Belau, a Belau a belual a dinges, a Belau a belual a mur, kede di socherar a dinges er a merengel a Belau. Omesuub a mla ochotii el kmo a rechad el mo mekemanget a klengar er tir a di telkib el kall, di telkib el kall a longa er ngii er a bek el klebesei. Di kekerei el kall a longa er ngii, di kekerei kelir. E a kmal ngar er uchei, ng di ralm, ng di ralm a lolim er ngii. Klou el ralm a lolim er ngii er a bek el klebesei el mo mekemanget a klengar er tir. A lsekum ke smecher el sukal, ke high blood, e bo el klou el ralm, bo el klou el ralm a omolim er ngii er a bek el klebesei. E a kidney er kau a ousbech er a klou el ralm el mo mei a mekikiong er a chelsel a bedengem. Molim a ralm, e ng ko mengetii a klengar er kau, e sobecheklii a kidney er kau. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals to provide services to the Office of the Primary Community Health Center under the Ministry of Health and Human Services from interested businesses or qualified individuals who are licensed and experienced boat operators and licensed drivers or operators to serve as the mobile clinic driver. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by H80CS02467 and NU58DP007116 federal grants. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on September 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-51. Public notice is from August 19th, 2025 through September 2nd, 2025. Bidding period is September 3rd, 2025 through September 17th, 2025. Bid opening will commence on September 18th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ruth Erar, Raiholt Ngiratiou, me a Medraisis Charlie Adelbai el kirel a secherel me a kemeldilel a Philip Ngeluk. Me aki mesubed e ouchais er a kebliil er a Ilukl el kmo ta er kid er a Philip Ngeluk a mla meterkokl a kemeldilel August 22, 2025, el di mo ngemeldiil er a funeral home el omuchel er a 9 a.m. el mo 12:30 p.m., e mo merek e tobed el mo medakl er a beluu er a Ngkeklau. Me a le uaisei a kebliil er a Tebei, e aki mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, me a Paulina Melus, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me de chelim er tia el chelsang. E a kebliil er a Otong e aki mesubed er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil Otong Juliana Ongalibang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim er tia el chelsang. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Beches er ngii er a Kerai Kamsek Chin, me a Dilbuked el Tina Sali, me a Dirrengas Setsko Techur, me de chelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Seba Waikasang, me a Madeol Marbou, me a Imrur Ignacio Rengulbai, me a rengelekel a Maudiong, me a Mary Akuon, me a rengelekel a Tomiko, me a rengelekel a Olngellel, me a Stomina Ruo, me a Maria Hapson, me a Martha Dever, me a rengelekel a Berta Melel, me a Trek Disims, me a Paulina Telames, me a Hermana Telames, me a rengelekel a Sualadaob, me a Darong, me a Ingais, me a Dilur, me a rengelekel a Omisong, me a Chedesomel, me a Ikar, me a rengelekel a Rechiungel, me a rengelekel a mle Skiukl Toriang, me a Ngiramelalb, me a Bultedaob, me a Justina Ngeluk, me a rengelekel a Belsechel Philip, me a rengelekel a Kelaulbai Tiob, me a rengelekel a Koichi Lemei, Omengolbai, me a rengelekel a Bekebekmad, me a rengelekel a Kadiasang, me a rengelekel a Iskawa Arbedul, me a rengelekel a Ngiralulk, me a rengelekel a Ngirailemesang, me a rengelekel a Deltang, me a Skiukl Obtui Malsol, me a rengelekel a Ngeldei, me a rengelekel a Tiuk, me a rengelekel a Sobia. Kom kmal mesulang me a remo sebechir el mei me de chelim er tia el chelsang. Sain, Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Rutecherar er a Iholt Ngiratiou, me a Madraisis Charles Adelbai. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rutecherar er a Iholt Ngiratiou me a Kebesang Etei Tiobech, el mo er a rokui el chedemam er a secherel a Philip Ngeluk el mlo smecher er a August 5, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a sils el August 22, 2025, el Friday, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el mo sueleb e mo medakl er a Ngkeklau. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el bek el beluu, me a Ngkeklau aki mesubed er a rengelekel a mle Skiukl el Toriang Debengek, me kau el Mahensiai Ngais, me a Legislator Leon Debengek, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kebesang Etei Tiobech, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a rudam e mei me dekaingeseu. Ritsko Mira me a Rebecca Jacinto, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Berta Melelm, e kau el Emi Melelm, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Treked Isims, e kau el Juliana Bruce, me a Liz Isims, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Justina Salvino me a rengelekel e mei me dekaingeseu. Fermina Donatus me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Lucinio Isidoro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Lemei, e kau el Liana Michael, me a Dilkokok Rufina Lemei, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Koichi, er a Bedasto, me a Theodora Koichi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Lourdes me a Claret Matlab, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel Ongrung, e te sbadel a rengelekel a Nina Seei, er a Deborah Nakata, rengelekel a Emma Ultirak, er a Ngiraked Haruo, me a Diriou Rechelluul, rengelekel a Salvador Ongrung, e kau el Eduel Ongrung, mosubed er a ruchelem e mei me dechelim. Me kau el Roman Ongrung, me a Rosania Ongrung, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Babul, e kau el Karen Colette Mira, me a Eleanor Kosue Ueki, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngiraderbei, a Sabo Beltedaob, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Melik er a bita el beluu, Justina Ramarui, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er kau el Errengas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad me a rebebil er kau, me a rengelekel a Chioko Pedro, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Aimeliik, aki mesubed er kau el Ebil er Bai Omerol Simer, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Heili Ri, mosubed er a rudam e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er kau el Rubas Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Beserrak, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Esther Kosiba me a former Ambassador Joshua Kosiba, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Renguruchel Herman Omelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Augusta Kintaro me a Thomas Patris, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Obak el Olbiil er a Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Uchel Mekediu Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur, osisiu el subed a mo er a Dirmadeliang Katan Telei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a klou a tereter e betok a chelsang, me a mlo diak el sebechel el mei, a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain, Rutecherar er a Iholt Ngiratiou. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed, kemeldilel a Thomas Borja. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, Obechad el Tebechel Stomu Machimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Odaol er a Ikloi Bruce Rimirch, Iechad er a Rei Chuchi Tadao, el kmo a ta er kid e ngeleked er a Thomas Borja, el ngelekel a Ted me a Tiana Borja, a mlo smecher er se er a Wednesday, August 13, 2025. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday, August 24, 2025. A kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home. Me a le uaisei e aki mesubed er tirka el chedemam el beldukl er eou e olengit me mei me dekaingeseu. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimang Bandari, Uodelchad Harumi C. Inao, me a Obak Rusong Teruo Tiokai, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Irei er a Ngerbad Davis Uehara, Ubad Yorang Miner, me a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Ebil er a Imei Iror Uamai Arurang, Adelbai er a Tebelang Johnson Ngirailild, me a Ebil er a Tebelang Ferista Besebes, Iechad er a Imeldung, Adelbai er a Keiong Yohei Merur, me a Ebil er a Tebelau Edith Elbelau, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ruchad er a Ibetei, Erina Telmetang, me a Ngiracheseberes Brownie Salvador, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Lucy N. Nakamura, er a Jeannie N. Teriong, Esther Nakamura, me a Kim Nakamura, me a ruchedemiu, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rimir Hayes Ngiratereked, me a Erika Emmanuel, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngaraard, aki mesubed er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Mlechei Barbara Iskawa, me a Clement Paulinus, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Dirraidis Lucy Matsutaro, me mosubed er a rengelekel a Ngirasewei, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el mo er a Salvador Remoket, Esther Remoket, Ubad Helen Remoket, Teori Singeo, me a McKinley Singeo, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Tirka el rubak a dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Beso Blaluk, er a Koreti Blaluk, me a Dercheluib, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Tobed Saikemal, er a Ilachebis Hermina Saiske, me a Sabet Saikemal, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Sibetang, er a Theodora Miguel, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ilolang Miako Andrew, moltur er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngchesar, aki mesubed er a Buk Emil Ramarui, Dirraimengel Hermina Ramarui, Kesual Florencio Adelbai, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Victoria Oseked, er a Sabet Oseked, me a Andres Oseked, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngardmau, aki mesubed er a Aribuk er a Ngerungiang, Tem Meriang, me a Fermin Meriang. Rengelekel a Ngiraitnger Arbedul, er a former governor Akiko Sugiyama, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirka el rubak a dirrek el mesubed er a rengelekel a Toai, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngirturong John Sugiyama, me a rengalek er a blai er a Ngirturong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, tirka el rubak a dirrek el mesubed er a rechad er a Ikelau er a Milong, er a Uchel Felix Minor, Adelbai Jose Ise, Senate President Hokkons Baules, Ngirchetet Norbert Yano, Migo Grace Yano, Mudelong Senator Salvador Tellames, Rechetuker Delegate Elender Ngirameketii, me mosubed er a rechedad er a Ikelau er a Milong, e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed el mo er a Chebas Paul Ueki, Ebil Rechiung Doctor Ulai Otobed, Uchelbil er a Kumer Senna Asuma, me a Batildes Kiomasa, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Sbesungel Masao Bedor, Oderai Tosie Kelderman, me a rebebil er ngii, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Dirrametauii el Telatk Maderengchar, me a rebebil er kemiu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Maisar Telmetang, er a Haruich Telmetang, Marciana Telmetang Gibson, Jeannie Remoket, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Valent Oikang, me a rengelekel a Kuniko Marsil, me a rengelekel a Olsudong Oikang, me mei me mngesukemam. Aki mesubed e olturk er a Obil Ulengchong, a Holiba Albert, e le mei a rebebil er kau er a Martul, me a rebebil er ngii, me lengesukemam. Peleliu, aki mesubed er a blai er a Ngetechab, er a Obakelchol Batros Basilio, me a Diltechab Carmen Gibb, Ribak Agnes Markungael, Berimun Okabe, Kiomi Isida, me a Gloria Idesiar, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Loi me a Uldekel, me a rengelekel a Baulbei, aki mesubed er a rengelekel a mle Delal a Bulai Kioko Ngotel, er a Josephine Huing Ewatel, Dorothy Ueda, Merly Kuartei, Cicely Takao, Tadao, me a Presi Mesubed, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Sinchang Higa, er a Kasu Higa, Tosiwo Higa, Dani Higa, me a Susuko Emesiochel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Midar, er a Ngiraureked, Ngirakebou Midar, Dil Iol Eileen Midar, Neru Hindenburg, me a Doctor Maria Hindenburg, me mkasbesubed el ochad me a rengalek er a blai e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ubad er a Dirrateblak Justina Thomas, Koreti Ngiramolau, me a Marcelina Sherry Ngiramolau, Heather Ngiramolau, Sherman Ngiramolau, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Florence Ngiramolau, me a Kani Ngiramolau, me a rebebil er tir, Annie Ngiramolau, Dana Ngiramolau, Adora Ngiramolau, me a Sue Ngiramolau Joseph, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Uaisang, er a delal a Bulai Kikuko Mochimaru, Aaron Ngiraitei, Uellas Ngiraitei, Uelmelis Ngiraitei, Yimnang Kolbu, Romel Milai, Sinta Adachi, Milan Ngirmeriil, Marla Tmerur, Marchi Temael, me a Valerie Renguul, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Oeaol Taima, Rabit Taima, Telngai Taima, Kabidor Taima, Friend Taima, Rene Taima, May Taima, Doctor Beatrix Taima, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Tebidoi Iwetong, er a Merilang Iwetong, Gordon Iwetong, Naomi Aikogui, Saikemal Iwetong, Peggy Iwetong, Loisang Iwetong, Melanie Iwetong, Margita Iwetong, me a Hiromi Iwetong Tadao, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Mikau Obechelang, er a Rosania Mikau, me a Lochen Ringang, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Sigebert Obechelang. Rengelekel a mle Tiraiterir Koi Ulechong, er a Ferista Ulechong, Peter Ulechong, me a Josephina Ulechong, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Emerei Borja, er a Uodelchad er a Ngetibang Augusta Borja me a rengelekel, Regina Ermang, Rufina Borja, Felix Borja me a rebebil er kemiu, Lisa Tmetuchl me a rebebil er kau, Balku Decherong, Destiny Decherong, me a Alicia Borja, me a Pauline Borja me a rebebil er kau. Rengelekel a Melilt Rimirch, er a Minor Rimirch, Rose Rimirch, Lucas Rimirch, Jan Rimirch, me a Ingeang Rimirch Adelbai, Bradley Rimirch, me a Marla Rimirch, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraukall Takao Obeketang, er a Taylor Watanabe, Sabet Watanabe, Takemits Obeketang, me a Keila Obeketang, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad er a Ngetibang, Ngirur Haruo, er a Ben Salvador, Harue Salvador, Anvolin Salvador, me a Leini Salvador, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Sakai Obeketang, er a Gordon Obeketang, me a Kiari Obeketang. Aki olengit er a rechad me a rengalek er a blai er a Ngetibang, me a Ukall el rokui, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngika el ta er kid e ngeleked er a Thomas Borja. Rengelekel a Hiroshi Obeketang, er a Hirobo Obeketang me a rengelekel. Tia el kemeldiil a mo er ngii er a Sunday, August 24, 2025. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el obengked er a bek el sils. Signed, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, Obak Adeltebechel Stomu Mochimaru, Rebechol Kesadel Laurentino Ulechong, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Odaol er a Ikloi Bruce Rimirch, Iechad er a Rei Chuchi Tadao. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Thomas Borja. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Aderdei Crispin Termeteet, Olikong William Der Ngotel, Ibau Jacinto Asanuma, Mudelong Salvador Tellames, Iechad er a Ordomel Isao Bausoch, Rechelulk Ringang Metes, Ngiramerkos Domin Ngiraibai, Dirratkelkang Eleanor Takeshi, Dil Olikong Keki Asanuma Udui, Dil Kokok Rufina Tatingal, me a Dil Beluu Rosania Iyar, el mo er a rokui el chad me a rengalek er a kebliil er a Ngetechemadech me a Ngermelkii el kmo a ngelekel a ta er kid er a Tiana Andreas Borja me a Theodore Borja, er a Thomas Borja, a mla mo smecher, me ng mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el mo er ngii er a 24 el kebesengil ongeai el buil, August 24, er chelecha el rak er a 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel er a Ngetkib, Airai, el mo telia el sils e mo medakl er a Iebukel. Me le uaisei aki olengit e mesubed er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurak Ibul Iyar Ngiraibai, er a Ngiramerkos Domin Ngiraibai, Adelbai Rurior Bernard Ngiraibai, me a Dominina Ngiraibai, me mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Tmikua Katarina Tellames Katosang, er a Mario me a Salvadora Katosang, me a Dul Katosang, me a rebebil er kemiu. Irrai a ki mesubed er a rengelekel a mle Rdechor Ngotel Merei, er a Olikong Williander Ngotel, me a Linda Ngotel, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Dirratkelkang Dirraklang Ngirametuker, er a Adelbai Uchelsung Ngirametuker, er a Dialul Nixon Ngirametuker, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker Takesi, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Mengekong Merei, er a Hana me a Elsie, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Osiaol Merei, er a Wina, me a rebebil er kemiu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiramelkei, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiratkakl Merei, er a Uodel Adermelong Vicky Ngiratkakl Kanai, me a Remengesau David Orrukem, Uodel Aderabukl Janice Remengesau, Rulibek Mark Orrukem, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Chederdei Kilian Johannes, er a Techur Johannes, me a Tumakreng Johannes, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Dirratkelkang Elbaer Tesei, rengelekel a mle Medrabeluu Tsuneo Tesei, er a Hana me a Paulus, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Itei Ngiralmuut, er a Dilobechad Romana Ngiralmuut, me a rebebil er kau. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obechad Niro Barau, er a Ochob Iekar, me a Jakuini, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Tkud Telmang, er a mle Dilibab Rumi Telmang, er a Dilibab Ngederong Marino, me mosubed er a rechad me a rengalek. Rengelekel a Usiu Ngiroimei, er a Helga, me a Iechur Ngirolmei, me a Delegate Stephanie Ngiroimei, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel Ngerbol, er a Doseb, me a Renguul, me a Medelmang, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Metes, er a Rechelulk Ringang Metes, Ekeldil er a Kluang Kikuie Metes Ngirngesang, Dilbuked Skang, me a rebebil er kemiu, me mosubed er a rechad me a rengalek. Rengelekel Olkeriil, er a Obechad el Kelaulbai, me a rebebil er kau. Rengelekel a Ngetibuchel Ililau Bausoch, er a Rechiriu, er a Ekemul Ililau, me a Teresa Ililau, Omisara Ngiraked, me a Alfred Ililau, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Chederdei Secharaimul Ucheoch, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengior, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Iechad er Odelomel Rechirei Bausoch, er a Iechad er Odelomel Risao Bausoch, Ricardo Bausoch, me a Arsenia Rechirei, me a Techerur Richard Rechirei, Rinsang Rechirei, me a Apo Rechirei, me a rebebil er kemiu. Me aki olengit er kemiu el rokui, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el ongtimam a mo er a Techedib Kalistus, me a Uodelchad el Melkii Rena Iluches, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er kid er a Ngermelkii e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a rengelekel a mle Chederdei Iyar Talblok, rengelekel a Ambai Iyar, er a Ngirngebkoi Roman Iyar, me a Tony Besong, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Remerang Obodei Iyar, er a Elmer me a Sabet, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Telchii Iyar, er a Dilbeluu Rosania Iyar, er a Miana Iyar, me a Mesengei Diaz, me a Bailey Urbano, Burton Basio, me a rebebil er kemiu. A ki mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad er Melkii Dirrakelsong Talblok, er a Orit Arem, er a Nana me a Oleb, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Miotel, er a Christiana Mike, me a Dilkokok Rufina, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Madrakokok Koichi Lemei, er a Theodora Koichi, Fabiana Koichi, Loloi Koichi, me a Bedasto Koichi, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Onguikl, er a Ann Mike, me a rebebil er kau. Rengelekel a Recheluul Setsko Ngiraingas, me a Telbadel Baulechong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiramulei, er a Mary Aguon, me a Ann, me a Kedei, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirailengelang Baiei, er a Betkii Kalista, me a rengelekel er a Kemai, me a Teongel Ngirkelau, Olikong Delboi Baiei, me a rengelekel er a Rekil Baiei, me a Keki Baiei, Antonia Baiei Newton, Rudul Baiei, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirdengoll Baiei, er a Losi Ngirdengoll, Jan Ngirdengoll, me a Vicky Ngirdengoll Moses, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Nina Masaichi, er a Keturang Greta Titerngel, Dave Masaichi, me a Steve Masaichi, Sylvester Titerngel, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Eriu Augustine Baiei, er a Devi Troli, me a rengelekel er a Christy Troli, me a Aileen Troli Kemesong, Pia Augustine, Elizabeth Augustine, me a Amador Augustine, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Uchelbil er a Rois Kumer Termeteet, er a Maxi Taima, me a rengelekel er a Mei Taima, me a Doctor Dever Taima, Maria Melaitau, me a rengelekel er a Omtilou, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Delorosa Termeteet, er a Bradley Kumangai, me a Wina Kumangai, me a rebebil er kemiu. Mary Termeteet, me a rengelekel, me a Viola Termeteet, me a rengelekel, me a Christy Termeteet, me a Arbechang Francis Termeteet, me a rengelekel, me a Tigo Termeteet. Rengelekel a Irene Baiei, er a Maria Minor, Costang Guerrero, Nap Guerrero, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ramona Baiei, er a Elsie me a rengelekel, me a Carmen Etumai me a rengelekel, Fidelia Etumai me a rengelekel, Rena Johannes me a rengelekel, me a Deidri Bosil, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Lekiok Marino, er a Rose Lekiok Skebong, me a rebebil er kau. Rengelekel a mle Chederdei Bena Sasao, er a Saiusi, me a Vicendra, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Hunako Delong Santos, er a Ubi, Mary, Godwin, me a Uras. Rengelekel a Rolmii Joseph, er a Severio, me a Melissa Joseph. Rengelekel a mle Rechiungl Salvador Tellames, rengelekel a Diraklei Tellames Troli, er a Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me a Tiana Borja, Vivan Andreas, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Barbarang Tellames, er a Ngiraitei Norbert Yano, me a Roman Yano, Tmiru Grace Yano, Leitor Kionori Tellames, me a Inglor Tellames, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Toru Tellames, er a Linda Tellames, me mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Elis Tellames, er a Uodelchad Tutou Ngiralmau, Ebil er a Ibelau Enita Edward, me a Rechelluul Tarkong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Techur Olkeriil, er a Melik Siska Tkel, me a rebebil er kau. Rengelekel a Martha Techur, er a Yuria Techur, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a mle Uchelbil er a Rois, e Ebil er a Iungel Maria Asanuma, er a Tmur Kumangai, Elizabeth Asanuma Mik, Haines Asanuma, Tasmai Asanuma, Joe Asanuma, me a Abbas Santi Asanuma, Roberto Asanuma, Roberta Asanuma, Esteban Asanuma, me mosubed er a rengalek, me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki olengit me mosubed er a rechad me a rengalek el rokui, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Techuar er a Meiuns, er a Uchel Mesubed Saka, Ben Iskawa, me a Uchelbil Ilek Iskawa, Martha Iskawa, me a Janita Keldung, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilab Tamakong, er a Koseba me a Juana, me a Ngeboi Ilab, me a rebebil er kemiu. E dirrek el mesubed er a Butelbai James Beluong, e dirrek el mesubed er a Iblai Simpson, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Isida Tamakong, er a Kiomi Isida, me a Berimun Okabe, me a rebebil er kemiu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ribak Akemi Akiwo, er a Leitor Jennifer Akiwo, me a Hubert Akiwo, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isao Tamakong, er a Lori me a Urei Isao, me a rebebil er kemiu. Me a mo er a rengelekel a ngelekel a Semdiu, el ngelekel a Tamakong, me aki mesubed er a Ngirairung Isak Sualadaob, me a Hanai Ngais, me a Us France, el olengit me mosubed er a rechad me a rengalek, e mei me dechelim er tia el kemeldiil e cheldecheduch, er a ngelekel a Tarkid er a Tiana Andreas Borja, er a Thomas Borja. Rengelekel a mle Espangel Esebei Arbedul, er a Ltelatk me a Derengchar me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, er a Berli Madris me a rebebil er kau. Rengelekel a Kangich Madris, er a Lorenza Ise me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Singeru Techur, rengelekel a Mesiou Renguul, er a Faustina Renguul, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ungilbesul Sadau, er a Johaina Sadau, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam er a kebliil er a Luil. Me aki mesubed er a Mad er a Chelilai Leori Ngiramuai, me a Obirir Julita Belibei, me mosubed er a rechedad er a kebliil er a Luil, e le mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kabrina Idib, mosubed er a rechedad me a rengalek, rengelekel a mle Remeliik Becheserrak Milechol, e dirrek el mesubed er a Monica A. Mariur, me a rebebil er kau, e dirrek el mesubed er a rengelekel a Sairong, me a Kaleb, me a Julie, me mosubed er a rengalek me a rechad el rokui. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Miokang Takeo Teuai, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el ileakl el sbedel a Dil Olikong Keki Asanuma Udui, a mo er a kebliil er a Irikl, me ak mesubed er a Adelbai er a Irikl Glenn Sid, me a Mad er a Kokok Samuel Sanders, Dil Adelbai Carmela Rechelulk, me mosubed er a rechad me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a ngelekel a ta er kid er a Tiana Andreas Borja, er a Thomas Borja. Dirrek el ileakl el sbedel a Diduoi Keki Asanuma Udui, me a Remerang Santi Asanuma, el mesubed er a obekmam me a redelmam er a blai er a Olngebang. Me aki mesubed er a Ngiraikelau Francisco Gibbons, me a Ngirasuch Gregorio Ngirmang, me a Adelbai er a Tang Allen Sid, me a Dirrapra Elisita Morei, el kmo aki olengit er kemiu me mei me dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid er a Tiana Andreas Borja. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch er ngka el ngeleked er a Thomas Borja a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 24 el kebesengil er chelecha el ongeai el buil, August 24, er chelecha el rak er a 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel er a Ngetkib, Airai, el mo telia el sils e mo medakl er a Iebukel. Kom kmal mesulang, e tirke el mlo diak el medung a ngklir, di mousubes le ng klemengetel a subed a uchul, e a remo diak el sebechir el mo er a kemeldiil, a di ngmai a ududir el mo er a blil a Dil Olikong Keki Asanuma Udui, el ngar er a Ngermid. Kom kmal mesulang, e a Rubak lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Aderdei Crispin Termeteet, Dil Olikong Keki A. Udui. Subed er a kodellel me a kemeldilel a Thomas Borja, el oltobed er ngii a Ulengchong Takeo Rengiil, Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiraoteot Elia Yaoch, Iechad Spoons Takada, Ngirbengchal Benjamin Adelbai, el mesubed er kemiu el dekauchad el okiu a tiul a dedelil, el ngar er aika el beluu er a Babeldaob me a Eouldaob, er a kodellel me a kemeldilel a Thomas Borja, el ngelekel a Tiana Andreas Borja. Ngka el ngeleked a mlo smecher er se er a ongedei el ureor el August 13, 2025, e a kemeldiil me a cheldecheduch a di mo er ngii er a Palau Funeral Chapel, el ngar er a Ngetkib Hamlet er a Airai State, er a August 24, 2025, el Sunday. Me a kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM el mo 12:30, e tuobed el mo medakl er a Itechetii, Iebukel, er a beluu er Oreor. Aki kmal olengit el kmo mei me bo dedak e dengesuterir a rebebil er ngii er a kemeldilel a ngelekel. Ng diak a ngeliokl me a chelungel, me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a cheldecheduch. Me a Ngiwal e aki mesubed er a Noah Idechong, me mkasbesubed el ochad. Ibluk Truman Ngirmang, me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulob Wasisang, me a rechedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smiich Juana Nestor, me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong aki mesubed er a rengelekel a mle Adelbai er a Kaiong Ngirchemat Troli, er a Dwight Ngirchemat, me a Odam er a Uldak Ngirchemat Ngirametuker me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked a Tobias Aguon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Emin Klolchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a Ucheldikes Chellabed Rebluud, me a Chelins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a Ebil Reklai Moded Paules me a rengelekel, Ngiraked Robert Ngirblekuu me a rebebil er kau, rengelekel a Delad er a Irachel Sali Adelbai, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Kekereldil Keki Anson, rengelekel a late Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Former President Johnson Toribiong, Senate President Hokkons Baules, rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, rengelekel a Daieng Ikesakes, Dirrachai Tina Kiuluul, Kliu Ngirkiklang Kangich, rengelekel a Pastor Solomon Mokokil, Dirremeringel Idub T. Siksei me a rengelekel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Sherman Daniel, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Rebechong er a Idung Joel Toribiong, Bedul Melaitau Telei me a rengelekem, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Tulei Sebal Takada, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik e aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki molturk er kemiu el mei a rikel kual me lengesukemam er tia el kemeldiil. Ngeremlengui a ki olengit er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Mairen Malsol, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Recheked Sulial, Renguu er a Mochouang William Ngiraikelau me a rebebil er kau, rengelekel a Franz Ngirameketii, er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Koror a ki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, Rechiungel Benjamin Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaul Remengesau, ke mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Elios Iaoch, ke dirrek el mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Emeraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau. Theodosia Yuk Patrick, me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Ledui Omeliakl er a Teori Ngiraingas me a rebebil er kau, Sariang Ollaol Worswick me a rengelekel, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Conway Sker, Akemi Sandei me a rengelekiu, rengelekel a mle Delad er a Ilong Isaol, me a Ellin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodean Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Jerwin Uermasech, Rosemary Joseph, rengelekel a Carmelong Rechelulk er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angelino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Isida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a late Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Bun me a Reinhard Silas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratngel Rose Mesubed, rengelekel a Sechuas, er a Speaker er a Koror State Legislature, Uchel Sechuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Elia Iaoch me a rebebil er kau, Buik Belau Bun Ngirangesil, rengelekel a mle Renguluchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a Kelib er a Koseba me a Inaria, me a rechedad er a Tiul a Dedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklir e medengei el kmo kede kauchad e rongesii tia el subed er a kemeldiil er a Thomas Borja, mkasbesubed e mei me dengesuir a ta er kid er a Tiana Andreas Borja me a rebebil er ngii er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a ngelekel el mo er ngii er a Sunday, August 24, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a Airai State. A kemeldiil me a cheldecheduch a omuchel er a tutau er a 9:30 AM E a beldokel a tuobed er a 12:30 PM el mo er a Chitechetii Iebukel er a beluu er Oreor. A omengull me a klebkall me a odanges a mo er a Demad el Dios el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang. Signed, Iechad Spoons Takada. Tia subed el oltobed er ngii a Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, el mo er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, me mosubed er a rengalek e mei me mngesukemam er a kemeldilel a ngelekel a Tiana Borja, er a Thomas Borja, el mlo smecher er se er a August 13, 2025, e a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday, August 24, 2025, er a funeral home. A ileakl el subed a mo er a Remeliik Uchel Sechuas, er a Chelluul Tarkong Elis, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, me a Doctor Omdidelngul Siska Soaladaob, me losubed er a rechedad me a rengalek el mei me lengosukemam er tia el chelebuul. E dirrek el tokubets el sbedel a Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, a mo er a Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rechedal, me lemei el ngosukemam er tia el kemeldilel a ngelekel a ta er kid er a Tiana Borja. Signed, Sebastian Andreas. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a da kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Crime stats under scrutiny. I'm Lisa Brady, Fox News. This as the White House continues to push back on Washington, D.C. leaders who've challenged a federal crackdown as unnecessary, citing recent declines in violent crime. The Justice Department is investigating whether or not someone or multiple people may have manipulated crime data when it comes to Washington, D.C. crime statistics. This investigation is being run out of U.S. Attorney Jeanine Pirro's office here in D.C. Again, these are just allegations. Fox's David Spunt. D.C. Police Union Chief Greg Pemberton tells Fox police leadership will sometimes advise incident officers to take a report for a lesser offense. There'll be a shooting or a stabbing, and if the victim is uncooperative with the police, which is not uncommon in some areas of the city, they'll be directed to take an injured person to the hospital report, which is not even a crime at all. It's an incident report. He echoes the president's claim of skyrocketing crime. D.C.'s mayor says violent crime is at a 30-year low. The White House facing questions on whether immigration enforcement is a focus of the D.C. crackdown. If federal law enforcement with the help of the Metropolitan Police Department come across illegal aliens, of course, we are going to abide by this administration's policy of law and order. Spokeswoman Karoline Leavitt says the focus is to make D.C. safe. Boston's Democratic Mayor Michelle Wu rejects the Attorney General's warning to cooperate on immigration policies or risk cuts in federal funding. Unlike the Trump administration, Boston follows the law. Today's the deadline for more than 30 sanctuary cities, states, and counties to respond. The administration argues lack of cooperation makes cities less safe. Security clearances revoked for 37 current and former government officials, including some who worked on the intel community's assessment of Russian interference in the 2016 election. The director of national intelligence says the officials losing clearance abused the public trust. America is listening to Fox News. A redistricting fight becomes a legal fight in California. Democrats in Sacramento are racing to pass their redistricting plan by Thursday, and with the clock ticking, Republicans are fighting back, announcing a lawsuit calling the expedited push for a new temporary map and a special election to flip five Republican House seats corrupt and unconstitutional. They're hoping for a decision by tomorrow. Other critics point to an estimated $235 million price tag for a special election and polling showing most voters don't want politicians involved in the redistricting process. But with a supermajority at the state capitol, Democrats are holding committee hearings today and tomorrow and plan to pass a constitutional amendment Thursday, setting up a special election on November 4th. In Sacramento, Claudia Cowan, Fox News. California's Democratic governor says he's responding to a redistricting push in Texas aimed at helping Republicans to win more congressional seats ahead of next year's midterms. The death of a social media influencer is being investigated. Social media star Ariela La Langosta has died at the age of 33. Police in Westchester County, New York, confirmed that the influencer was found dead in her car on the Cross County Parkway August 17th. Investigators say she died from gunshot wounds and believe she was likely targeted for violence. The case remains under investigation. Known for her appearance in Tekashi 6ix9ine's 2023 Way Pay video, La Langosta had more than 566,000 Instagram followers. The rapper mourned her loss online, calling her a tremendous woman and the Queen of New York. Her workplace, Icon New York, remembered her as a shining star and announced it would temporarily close in her honor. Michelle Pollino, Fox News. Another mixed finish on Wall Street, this time the Dow up 10 points, but the Nasdaq dropping 314, dragged down by tech shares, including Nvidia. I'm Lisa Brady. This is Fox News.